Және соңғы ақпар. Севилья футбол клубы 2014 жылғы Еуропа лигасының чемпионы атанды. Финалдық сында Португалияның Бенфикасымен кездескен испандық команда 4-2 есебімен басым түсті. Ойынның негізгі уақыты тең нәтижемен аяқталған, ал жеңімпаз матч соңындағы пенальти арқылы анықталды. Айта кетейік, Севилья осымен 3-ші мәрте Еуропа лигасының чемпионы атанып отыр. 2006 және 2007 жылдары финалда да осы Бенфикамен кездескен болатын.